құрметті замандас. Ұлы абай айтқандай, өмірдің бір қызығы бала деген деп, бірінші үйін балаларды қорғауына келе жатыр. Өміріміздің мәні мен мағынасы, өміріміздің, ғұмырымыздың асқақ арманы, ең тәттіміз, біздің балаларымыз аман болса екен деп тілейміз. Және үлкен азамат болса екен деп тілейміз. Жер бетінде бүкіл балалар ауырмай, балаларға жақсылық болып, балалардың қарны тоқ болып, сыңғырлаған күлкісін ести берейік. Құтты болсын.